Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon ia A·we channel-ona. Ripengrang, ia video an·ching rokomsa nikgronggijagipa namen ro·gipa na·tokni gimin knangna. Ia na·tokko da·o na·simang photo-o nikenga. Ia na·tokde namen ro·ode ro·bebejokne. Ia na·tokko ia Chile a·songni Erika minggipa songjinmani sepangoniko ia na·tokkora na·tok rim·giparang man·aha. Ia na·tokni ro·aniara put 16 mancha ro·a aro ia dakgipa na·tokkode namen nikna neng·a. Research ka·giparangni parakatani gita ia dakgipa rokomni na·tokara ning·tubegipa chini bakosa donga, jean chiningchi 200 meter-oni 1000 meter-ni giseposan ia dakgipa na·tokrangara dongrongbata inemna parakataha. Aro ia na·tokni bimingkon oarfish inemna mingana. Ia oarfish minggipasa namen ro·a, put 16 mancharang ro·ana, haida una bate mangba ro·gipa dongengnaba donga. Indiba ia put 16 ro·gipa na·tokkosan man·aha. Indakemingna ia na·tokrangde ramramde chi kosakchina nadobajana, da·si agangimin gita chini ning·tugipa bakosa dongrongbata. Indiba basakoba ia chiningo ia banggriani ong·genchimosa ba maiaba a·selrang chiningo ong·genchimosa, unbaksana ia na·tokara basakoba be·enni an·senggijanirangko man·genchimosa chi kosakchina tang·dobana ba re·dobana. Indakmitingosa haida na·tok rim·giparang ia na·tokko man·ahakon. Demna ia dakgipa apsan rokomni na·tokkon skango 2019 bilsio Japan a·songoba manggni na·tok rim·giparang ia dakgipa na·tokko man·aha. Ian ia video-ni mingsa kobor, nisoenggipa sakantikon mitela.